Nos a hasi e kriterianan, no, e reglanan mas skèrpi, mas estrikto. Tambe nos a hasi e kriterianan mas skèrpi pa e komishon ku ta bai evaluá e diferente petishonnan. Nos a hasi e kriterianan mas skèrpi pa e departamento di, ban bisa, inspekshon ku ta konsehá riba kada kada petishon. I e desishon final e biaha aki ta di man di minister anterior, e ta ta wordo, e ta ta di man di e departamento. Mi ta konsider'é nesesario komo minister responsabel pa e tema aki ku a enkaminá e kambionan ku a kuminsá drenta na vigor. Nos no ta einan ainda na unda nos ker ta ku mi por tin e desishon final. Obviamente unda mi ke bai mas leu. Nos lei mester duna nos e outoridat pa tuma akshon, sankshon i but kontra no solamente e kompania di uitzendbureau ku ta viola derecho di trahadó, pero tambe nos leinan mester duna nos e nos lei mester duna nos e outoridat pa Tuma akshon, sankshon i but e kompania ku konsientemente ta traha ku un uitzendbureau ku ta viola derecho di trahadó. Mi no ta bai menshoná nòmber, pero nos sa ku por ehèmpel den tin sierto hotèlnan na Aruba, tin hopi hotèl hasiendo un bon trabou, pero tin sierto hotèl na Aruba konsientemente, sea den nan operashon òf na nivel di kasino, Ta laga un trahadó, kon ta bisa? Nan ta tene riba un uitzend bira un aña, ban bisa komo den un funshon, despues na otro aña nan ta duna otro funshon, pero e ta keda hasi mesun trabou. E wega ni ta bai kaba. E konsekuensia ta pa e kompania ku ta uitzend biro, pero e konsekuensia ta bai pa e hotèl tambe awoki. Mi ta us'é komo ehèmpel. Obviamente violashonnan ku derechonan di trahadó den ku uitzend biro ku ta traha ku uitzend biro ta tra violashonnan ta tuma lugá den tur sektor. No? I, i, i tambe loke tin, tin hopi kompania ku ta kontratista, ku no ta kontratista, ku eigenlijk ta hasi trabou di uitzendbureau. Ke men eseinan tambe lo ta bai tin konsekuensia unda ku e toezicht i handhavingsbeleid ku nos a aprobá kaba desèmber 2017, pero ku awor ke tin wòrdu updated hunto ku e Arbowet, obviamente lo bin e ya kaba nos tin e forma kon pa but, pero mi ta wardando riba e konseho final pa nos por adjust, refiná, mehorá, hasi mas efektivo e forma kon nos mester aktua.